Julie Edel Hardenberg eqqumiitsuliortuuvoq nunani assigiinngitsorpassuarni saqqummersitsisarsimasoq, soorlu Chukotkami nunatsinni, Finlandimi, Tysklandimi, Sverigemi, Tuluit Nunaanni, Norgemi, Qallunaat Nunaanni ilaallu ilanngullugit. Namminerli inuttut ilisarineqarusuppallaanngilaq, taamaattumillu ilisarnarunnaarsarluni aallakaatitami peqataavoq. Siullermik Julia ilisareqqaalerakku arfineq-marlunut ukioqarsimassaanga anden klassinngorluta. Taava taamani ilisarilerpara. Taamanili ilisarisimaleratta tassa qimanneq sapilerpugut, kammalaatigiittorujussuanngorpugut. Massakkut tikillugu. Taava inuttut aamma Julia inuttut nuannersorujussuuvoq kammalaatigalugu. Periataallaqqissoq. Festernissanut nuannarisorujussuuaa. Taavalu inuk suliaqaanavissoq, uninngasinnaanngitsoq. Taava arlaannik soorlu oqaluuserisaqaraangama uninneq ajorpaa taanna oqaluuserisannik. Naammasseqqaartillugu aatsaat imaat ingerlattarpaa. Julie, hun er først og fremmest et meget, meget kreativt menneske. Hun er sprudlende og fuld af idéer, altså. Hun er ligesom en buket af et hav af forskellige farver. Og det ser man både i hendes dagligdag, altså sådan privat, men også helt klart mere offentligt, hvor hun jo har gang i en masse store projekter og deltager gerne som konsulent eller som en hjælpende hånd i forhold til arrangementer, der skal foregå. Hun er virkelig en ildsjæl, som vil en masse og som kan en hel masse. Men det betyder så også, at man nogle gange skal holde lidt hånd i hanke med hende for at holde hende nede på jorden, fordi ellers så, jamen, så ville hun være overalt, hvis det var. Men hun forstår også at sige nej et eller andet sted. Julia angajoralugu tatiginartorujussuuvoq. Kisianni aamma ullut ilaatigoriarluni kamannartartorujussuulluni kamaallugu. Hun er meget perfektionistisk, og hun vil gerne have, at der er orden i tingene. Ellers kan hun godt blive ret irriteret, hvis ikke hun føler, hun har styr på det. Det kan man godt føle nogle gange, og så har hun utrolig trang til at, hun har en utrolig trang til at kontrollere. Hun vil gerne have styr på det hele. Jeg tror ikke, man skal være i nærheden af hende, når hun er i dårlig humør. Juliap eqqumiitsuliornermut ilinniarfiit Kunstakademiillu arlallit nunatsinni nunanilu avannarlerniittut ilinniarfigisarsimavai. Sorlermita nuannarinerpaasimavaa? Eqqaamanerpaasara atuarfiuvoq Finlandimi kunstskoleq, Pohjoismainen taidekoulu, taidekoulu tassa finskisut kunstskole. Imaattoq taassuma siuliani Københavniliaqqaarnikuuvunga aamma eqqumiitsuliornermut ilinniarfimmiinnikuuvunga maanga Nuummi. Taava taakku aqqusaareerakku Finlandiliarama soorlumi silarsuaq allarujorujussuaq ammartoq. Imaattoq una qimariarakku immaqa nunarput, Kalaallit Nunaat, taavalu Danmark qimariarakku. Taava soorlu immaqa una kinaassutsinnut, kinaassusinnut makkua imaattoq. Qanoq oqassaanga. Finlandiliarama misigigama, Julianera. Ila Julianera qanoq ittuuva, periarfissaqalerlunga tassani ila kalaaliuvunga, qallunaajuvunga, qanoq isigineqartarpunga, tamakku sussaarlugit qimallugit. Taava Finlandiliarama, Julia tassa qinertulerpara, kinaana Julia, Julia suna soqutigivaa. Taamaammat Finlandimi aamma taanna atuarfik uani sunniuteqartorujorujussuuvoq. Aamma atuaqaterpassuaqarama ima soorlu nunani allaninngaanneersut. Assersuutigiinnarlugu soorlu Norgeminngaanniit, Finlandiminngaanniit, Sverigeminngaanniit, Ålandiminngaanniit, Savalimmiuninngaanniit, aamma Japaniminngaanniit. Inuiaat assigiinngitsorpassuarninngaanniit taanna kunstskolemi ilinniariartorrakkami. Tassani silarsuaq allarussuaq naapillugu ammaaffigillugu. Kunstskole tassa piareersarfiunerusarami. Tassani qalipaaneq sammineruarput, oqartarput en klassisk uddannelse. Taava taassuma kingorna Kunstakademiimi qinnuteqarama Trondheimimi Norgemi iserpunga ukiut sisamat. Taava Kunstakademiimiinninni namminersornerujussuuvunga. Tassa aamma piumasaqarfigisarpaa akademiimi isinnginnermini ima ilinniartut. Kunstskolemi imaat ilinniartinneqartarpugut teknikkinik assigiinngitsunik suleriaatsinillu. Taava kisianni akademiini nammineq ilisimasat aallaavigalugit suleriaasissaq nassaariniarneqartarpoq. Nammineq aquttorujussuullugu. Taava soorunami siunnersortissanik pisariaqartitsigaangat makku professorit assigiinngitsut ikiortigisarlugit. Piumassusilerujorujussuugami piginnaanerit assigiinngitsut sakkortusiartorlutik erseriartorsimapput pingaartumillu inuusuttuaranngornerata nalaaninngaanniit qanimut, qanivissuunngikkaluarmat kisianni meeraaneraninngaanniit qaninnerusumik attavigilerlugulu malinnaaffigisimavara tassa aamma attavigiuartuartuummanga, tassami taamaaqatigiittutut eqqarsartaatsikkullu misigisarakku immitsinnut qanittarluta ilaanni assortuuttarpugut soorunami tamanna pinngitsoorneqarsinnaanngimmat. Tassa taanna nuannequtaasaq Juliap inuususseruttornermini pingaartumik nuannequtaasa ilagaat, anguniagaqartoq nalunanngilaq taamani siullermik immaqa inuusuttorpallalluni sumut sammisumik ingerlanissani nalornilaartaraluarlugu taava taanna eqqumiitsuliortuuneq siunniukkamiuk tassa. Aqqusineq taanna atulernikuuaa, nunani assigiinngitsuni ilinniartarpoq. Ilaanni ukiut arlallit ilinniartarpoq. Taava ilinniarfissarsigaangami nammineq ikiorneqarnissani imaluunniit neqeroorfigineqarnissani utaqqinagu nammineq misissuilluni. Periarfissat suut imminermini iluaqutaanerussanersut misissorlugit tassa. Atuarfissaminnik pissarsereeraangami, qulakkeeraangamiuk, taava pappiarartaalu tamaasa aaqqereeraangamigit assersuutigalugu, taava namminersornerullutik oqartussanik qinnuteqartarpoq. Imatullu iliorniarami taava tapiiffigineqartarluni. Tassa taanna Juliami uanga nuannarinnissutima ila inuk namminersinnaasoq ila, ikutsinik atulaarlugit kisianni imaattunngitsumik qanoruna. Imatut ersitsorsuunngitsumik. Aqqusineq taanna siunniussimasani tassa malittarinikuuaa maannamullu killilluni. Jeg tror, den, der bor her, kan lide at prøve noget nyt. Men jeg tror også, at hvis man ikke man køber den rigtige is, når man er nede i butikken til hende, så skal man tilbage og købe noget nyt. Ineriartorninneq assigiinngilaartoq ullumikkut soorlu suliara kingulleq meeqqanut atuakkiara una oqaasertaqanngitsoq. Soorlu aajukua. Aap, minnernut, meeqqanut assiliasat ilisarsinermut imaattoq oqaasertaliisinnaasoq. Assersuusiulaaruk. Soorlu una meeqqat isiginnaarpagut ila paniga assersuutigiuk pingasunik ukioqarpoq. Immaqa inuusartalerlugu, inuusartaqarama una atuagaq. Soorlu atuagaq una inuttassaaraanni piiaariarlunga. Taava oqariarutta immaqa soorlu. Aanagooq Luna. Luna imaattoq. Atia Italiarmiusuuvoq isumaqarpoq qaammat. Taava Luna pisuttuarniarluni. Naapileriallarpaa, aa, savaarakasik. Aa, susoruuna sava. Taava sava akileriallassaaq soorlu. Aa, unaana ima. Aputsiaq tupigiaq aasaannarsuarmi maaniittoq. Taava immaqa soorlu taanna aallaavigalugu imminut oqaloqatigiilissapput. Takoriarsiuk ilaa tupinnagaara una Aputsiaq ilaa. Aasaannarsuarmi sulerisooruna maani. Taava oqartarpoq immaqaana imaattoq. Aasaq misigerusullugu. Ukiorlu qimassimagaa. Taava oqarfigisinnaavaa malitaa takkussinnaavoq oqarluni. Ilaa, uumanga, Aputsiaq angerlapallanniaraq aatsinnak. Ilaa, periarfissanik ulikkaarpoq. Aamma inuusaq atornagilluunniit. Imaattoq meeqqat angajoqqaatik. Peqatigalugit imaluunniit kammalaatitik. Imaluunniit aanaa aataaluunniit oqaatsinik ernutani ila ilinniartikkusukkuniuk taava assi aallaavigalugu makku uumasut assigiinngitsut naapitatta eqqartorsinnaavaat. Inunnut akuliuttorujussuuvoq. Assut tamakku tungaatigut malunnarpoq. Ittoorisaqanngilaq. Soorlu saqqumisoorujussuuvoq taamatut. Malunnartarpoq. Taavalu aamma Julia imaattoq soorlu illarnartunik tusaarusuttarluni, qaa oqaluttualaariai, qaa qanorooq, soorlu tissinartunik tusaarusuttorujussuuvoq, assut taannartaa aamma nuannertarpoq. Kammalaatigalugu imaannaanngitsorujussuuvoq. Nuannertorujussuuvoq. Taava aamma Julia inuttut nalunngisaralugu saniatigut qatanngutigiinnarnagu assut sulerusuttuuvoq. Taavalu suliani pimoorullugit naammassinissaata tungaanut iternatik tikillugu suliarisarpai. Kammalaatiminnik aamma malunnartumik inuk tissinartuuvoq. Alle har den følelse af, at Julia er en, man holder meget af. En, man kan stole på, og en, som man bare holder af i det hele taget. Så go on, girl. Altså kendetegnet ved hende, det er for eksempel, at hvis man har en idé, så går der et par sekunder, så har hun et supplement af alle mulige forslag til, hvordan man kunne løse et problem eller et arrangement på en kreativ og alligevel simpel måde, men helt klart på et højt kvalitetsniveau. Hun ved, hvad der skal til, og hun ved, hvilke ting hun skal bruge, og hun er meget målrettet i forhold til de projekter, hun har i gang. Så hun er et meget, hvad skal man sige, hun er et meget kreativt, åbenhjertigt og et klogt menneske. Indimellem, så skal vi bare kigge på hinanden uden at sige ret meget, og så er vi begge to ved at dø af grin, eller man ligesom fornemmer, hvad der sker. Hun fornemmer, hvad der sker inde i mig, og jeg fornemmer, hvad der sker inde i hende. Og, jamen, hun er i hvert fald sjov at være sammen med. Men igen også, fordi hun har den der utrolige kreativitet inde i sig, det betyder også, at der er farver på hele tiden. Hun er meget spontan. Hun er meget sådan, kan ringe, og der er 15 minutter til en film, den går, og så siger hun, "Skal vi tage i biografen?" Og så er det sådan noget med hurtigt at tænke sig om, om man lige har tid. Men for hende er det ikke et spørgsmål om, at man skal planlægge flere dage i forvejen. Der tror jeg også, at spontanitet er meget vigtigt for hende. Og forudsigelighed, det keder hende. Jeg tror, hun elsker andre kulturer og folks forskellighed. Jeg tror, man kan lære af hende, at os mennesker er mindre forskellige, end vi er lige. Tassa suminngaanneerfik imaluunniit sananeqarfimmi tunngasoq. Taama atsernikuuara aamma soqutiginersalaarlugu. Nunani allani tassa aamma angalasarallarama imaat. Inuit naapittaat isumaqartarama nunani assigiinngitsuninngaanneersoq. Taava pinnguarilaarnikuugakku misigisakka aallaavigalugit imminut assilisaqattaarlunga, allamiusuusaaqattaarlunga. Taava imaat soqutigalugu aamma atisat sorliit assigiinngitsut atigaanni qanoq kiinnamut sunniuteqartarnersoq imaluunniit kinaassutsimut imaluunniit sumiussutsimut qanoq takorluulertitsisinnaanersoq. Ila Nunani allaniinnikuugama taava aamma angalasarlunga. Soorunami nunami allaniinninni ukiut sualummik arlallit najugaqarnikuullunga. Inuit assigiinngitsut naapittarlugit taava aamma uanga ineriartorninni inuttut kinaassutsinni sunniinikorujussuugami ila angalasarneq. Soorlu ukiut taakku marluk Finlandimiinni, Finlandi uani inuttut imaattoq pingaaruteqartorujussuuvoq ineriartorninni. Aamma Norge, aamma tuluit nunaanniikkama ila. Nunani tassani angalasimanngitsuuneq immaqa soorunami Julia allaanerussagaluarpoq uanga. Kinaassuseq allaanerussagaluarpoq. Inuit immitsinnut sunnertartut soorunami ineriartornitsinni. Kiinni assigiinngitsorpassuit assiliortarlugit katiterlugit. Imaattoruna. Qanoq. Ukiut immaqa tallimat matuma siorna. Suligaluunniit annertuneruvoq. Imaat. Maani Nuummiillunga feriarlunga. Norgemi atuarlarama aasaanerama maaniinninni imaat. Naapikkakku arnaq turistguideq makkua turistikujunnut angallassisartoq. Taava Tysklandiminngaanniit sunaaffa TV-liortartut maanga tikissimasut Nuummut. Aallakaatitassiorniarlutik taava peqataasussanik kalaallinik ujaarleqqusisut. Taava arnaq taanna imaat turistguide imminut piukkulluni imaattoq. Neqeroorutigisimagami. Taava oqarsimappat naamik illit kalaalerpasippallaannginnavit ila taava ilannguai tassa naamik tukalaalerpasinngimmat naamik atorumasimanngilaa kisianni ujaarleqqusimallugu allanik kalaalerpasinnerusunik. Taava ila uanga ila uummitsaateriarakku eqqarsarpunga kalaallimik qanoq isikkoqarama ullumikkut ila. Taava assiliivia tigoriarlugu maani Nuummi tassa aqqusinermi assigiinngitsunik angalaarnini inuit assigiinngitsorpassuit aamma nalusakka nalunngisakka unitsittarsimagakku aperalugit assilisinnaannginnerikka taava siunertaani nassuiaallugit. Taava asserpassuit 150-inik tassa killipput. Soorlu aamma makkua. Assigiinngitsorpassuit. Taava saqqummersikkakka imaattoq. Norgemi, Sverigemi, Canadamili saqqummersinnikuupput. Taava eqqaamavara imaattoq Sverigemi saqqummersikkakkit. Taava isiginnaartut ilaasa. Soorlu tupigisorujussuuara una soorlu arnaq tungujortunik iseqarmat. Taavalu ila tupigalugu kalaaleq tungujortunik iseqarsinnaammat. Taava tassani ila imaattoq akiuutikujullugit immaqa isumaqarami imaattoq salloqittarakku imaluunniit arlaannik taava oqarfigaa soorunami kalaallit ullumikkut assigiinngitsorujussuarnik isikkoqarsinnaapput nunani allani aamma taamaappoq. Imaattoq taava aamma una ila inuk allap nalilersinnaanngilaa kina kalaaliunerunersoq allaninngaanniit ila misigissutsinik tunngasorujussuugami. Inuk imminut kalaallisut misigiguni imaluunniit suuguniluunniit akusaaguni kinaaguli nammineq aalajangigassarivaa. Der er spor efter, at denne person er involveret i en masse forskellige ting. Men her ser vi, at hun også kan lide at koble fuldstændig fra og lave ingenting. Soorlu Tivolimiikkaangatta inuusarsuit assigiinngitsut taakkua imaattoq. Timaannaa. Timaanna tununukaraarluta takusinnaasarparput qanoq isikkoqalersinnaanersoq immaqa Hawaiimiusaarluta imaluunniit arlaannik. Taava una erfalasunut uanga nuutinnikuuakka. Taava inuit aamma isiginnaartut eqqoriaatissinnaallugit una suminngaanneerpa erfalasut ukua nunanut sunut tunngappat. Taava kiinaa qanoq isikkoqarpasippa. Ila. Inuit imaattoq. Eqqarsartilaarlugit. Ja. Taava takorluukkaminnik aamma apeqqusiitillugit. Soorlu uani aamma taakku assit. Amerlanerugaluarput. Kisianni ukua pingasut immikkoortissimavakka aamma tassani imaattoq. Inuit eqqoriaatikkusullugit, kina kalaaliunersoq eqqoriarsinnaannginnera. Taava nunatsinni ilisimasaqarpallaanngilaq tamatigut una. Aap. Taanna siulleq Koreaminngaanniit tassami. Koreami inunngornikoq. Taanna eqqoriarnerusarpaa tamatigut. Uffa. Uffa. Illit kisivit. Ja, ja. Taakkunanerpassuaq. Ja, ja. Tissinalaartartorujussuaq aamma inuit tassa. Taava imaattoq. Tamakku aallaavigalugit oqaloqatigigaangakkit. Aliikkutariloortarpatit immaqa ilarsuaq. Ja, ja, ilaanni tissinartaqaaq ilaanni imaattoq. Akiuutikuittarluta. Taava aamma una imaattoq. Imaattoq. Spillitut sananikuuara. Soorlu. Aana, najugaqatiginikuusara Lena qallunaajaaraq. Norgemiikkama. Taassuma aana erfalasuaa. Taava inuit siullermik imaattoq eqqoriaatittarpakka, takorluugaanni arnaq soorlu sumiuuvamita. Taava una soorlu isiginnaaraanni. Aa, sumiorpasissinnaava? Englandimiorpasippa? Svenskerpasippa? Imaluunniit tyskerpasippa? Tassa inuit namminneq isiginnaartut takorluukkatik aallaavigalugit, ilisimasatillu aallaavigalugit eqqoriaaseqattaarsinnaapput. Juliap filmiliornerni isiginnaartitsinernilu tunuliaqutit suliarineri aamma misilittagaqarfigivai. Aallartinnikuuvoq Inuk Silisøe filmiliulermat taanna Sinilluarit. Taava illumi attartoriarluta imaattoq taakku filmiluamik pisut assigiinngitsut inuk taanna imaattoq tulluussarlugit angerlarsimaffiliortussamik qinersigami. Taava aperigaminga uanga taavalu alla aamma eqqumiitsuliortoq Iben Mondrup. Tassa marluulluta Sinilluaritsimi, taakkua inuttaviisa, angerlarsimaffia uagut tassa ilusilersorparput. Soorlu pequttat, assi iikkamit, sukujuarput, soorlu arsakoorfiit, iffiaqaqortut, neranerani ila uagut pisiariartorparput. Taava suut tamaviisa. Uffarfiit. Uffarfiit, anartarfimmi taakku. Ja, trusit taakkua anartarfimmi nivinngasut ila, suut tamaviisa. Tassa filmi taanna isiginnaaraanni sunat, mineraalsuit nivinngasut. Allaat iigaq qalipapparput. Taava aamma iigalersorlugu, iigaasuusaartillugu imaattoq igaffimmiinneranni. Filmiliortut taakkua inissaqarniassammata. Taava aamma tassa taanna sanareerlugu, taava tullissaani alla aamma, soorlu Chilly Fridaysikkut musikvideoliormata sialuit, taakkununnga aamma ima, taakku asannittut marluk. Siniffissuaq taanna aamma sanavara piareersarlugu, ila assigiinngitsorpassuit. Taava annersaasut ila suliamut ima uku Arctic Winter Gamesimi, Kim Larsenip attaveqarfigimmanga. Imaattoq. Ammaanersiornermi. Tassa tunuliaqutissanik sanarusunnginnersunga saaffigaanga. Taava aamma silami taakkua imaattoq. Unammereernerup kingorna ajugaasunut taakku præmianik tunisisarfinnut tunuliaqutissarsuit. Soorlu aajuku assi. Ja, Inussiviup silataani. Soorlu aajuku takusinnaavarput, ammaanersiornermi. Ukua tipperujussuit. Taasarpaat tuluttut drop paper imaattoq. Akimut ersilaarput. Taava soorlu qaammarneqaraangami tunuaninngaanniit. Taava suuna tamarmi akimut ersittarpoq. Taava saavaninngaanniit qullileraanni taava imaattoq soorlu, qanoq oqartarpat. Saarliit kisimik ersittarlutik. Soorlu qullilersornerat apeqqutaallutik inissinnera allanngortarpoq soorlu uani aamma. Det er sådan, at hun jo et eller andet sted er en offentlig person, fordi hun er kunstner. Men hun er på den anden side ikke interesseret i, at man skal kende kunstneren bag kunsten. For hende er det som om, at kunsten kommer først, og hvem der egentlig står bag den, det er underordnet. Det, der er vigtigt for hende, det er, at hendes kunst har et budskab, og at det er det, der skal fortælle, og ikke at hun skal stå i egen person og fortælle, hvad det hele handler om. Hun lægger også meget vægt på, at folk selv har en mening omkring, ja, livsforhold, men i det hele taget også, altså det kunstneriske arbejde, hun laver. Og at man ligesom selv kommer med, ja, en tolkning eventuelt af noget arbejde, hun har lavet. Så helt klart, så er hun, jeg vil ikke sige, hun er sky for rampelys eller noget, men det er ikke noget, der interesserer hende. Det er ikke vigtigt i det arbejde, hun laver. Qiimasorujussuusarpoq. Imatut aliasunnikuusut naammattoornikuunngilara. Inuk qungujulajuartoq, qiimajuartoq soorlu. Ajortussanik ujaarlinngitsoq taamatut. Malunnarpoq. Taavalu takkuteriataartarluni soorlu nuannersuaq taanna soorlu. Takkuteriataarpugut arlaanniliaa nassassooq soorlu ila tunisilaartuartoq inunnik nuannaartinnissaminut ima. Pingaartitsisorujussuuvoq malunnarpoq. Assut. tror, den kvinde her, hun elsker at arbejde med børn. Men på en utraditionel og en aktiverende måde for børnene. Hallo, hej, hallo, mi. Soorlu uani takoriarutsigu. Naammaannaa. Marlulluunniit assigiinngillat. Meeqqat tassa isiginnaarunik nalussanngilaat. Tamarmik assigiinngitsuusut. Immaqa ilai aamma qinertuissapput sorliit assigiinnerunersut. Qanoq ilillugu Imaattoq, atuagaruna, Amerikarmioq assiliisartoq, Aputsianik assiliisaqattaarsimasoq, qassit 1900 aallartinnerat affaat siullermi. Taava atuagaanni misissueriarlugu tassa assigiinngitsorpassuit kopeeriarlugit qiortariarlugit ikkussorakkit. Tassa piviusumik ukua imaat Aputsiaanikuupput. Ila titartagaannaanngillat, qalipataanngillat. Assiviit assilisaninngaanniit tigusaapput. Man kan se, at hun er forfængelig og tænker på, hvad folk synes om hende. Men hun er alligevel meget naturlig og bruger ikke nogen sminke. Tittas Dansebureau Nuummiit. Inuusuttuarpassuit assigiinngitsut qitittartut suleqatigereerlugit tassa takutitserusullutik pimmattaava imaattoq. Ateqarami takutitsineq Street Power. Tassa kalaallisut nutsissagaanni immaqa qanoq oqartarpat. Inuusuttuaqqat soorlu illoqarfissuit iluanni tassami ila. Illoqarfissuit iluanni inuuneranni ila takutikkusullugu nukeqarneranni ila piumassuseqarneranni. Taava tassa tunuliaqutai aajuku illuusarsuit sananikuuvugut. Aallaqqaammut imaattoq nivinngaqqaarlugu imaattoq. Misiliut nivinngaqqaarlugu Tittanut marluulluta. Naa, nikalloraluarat ila naamik neriunnanngingaarmat kisianni tassa oqarfigaa naamik ajunngilaq Hinnariup imaattoq Katuaminngaanniit qullilersornigut tassa tamarmik annassapput. Tassa ajorunnaassapput. Taannaqami iluatsitsivugut. Assut. Tassa allat ajornaqaaq suut tamarmik imaattoq. Immaqa aallaqqaammut pikkunaapasikkaluarluta kisianni imaattoq. Annanniarsarigaanni tassa ajunngitsumik inerneqartarpoq. Hun kan til tit være meget krævende, som til tider også er ret irriterende. Men altså, i det hele taget, så synes jeg, at hun er et godt menneske. Lidt irriterende nogle gange. Aamma aana imaattoq, isiginnaartitsisut Inger Brandt Olsvig suleqatigalugu imaattoq tunuliaqutilernikuuara aamma assigiinngitsunik imaattoruna. Frans Assisiminngaanneersoq taakkua mattut tutoqaqqaanga ukiut 100 matuma qassit pineq matuma siorna inuunikoq. Taanna ima kristumiussutsimik, katolikkimik aamma pingaaruteqartorujussuunikuuvoq. Inuit akornanni una, makkua nunapersui pingaartippallaarnagu kisianni anersaaq pingaartinnerullugu ila inunnut. Taava taanna aallaavigalugu isiginnaagassiornikoq, isiginnaartitsissutiliornikuuvoq. Taava uanga imarisaat assigiinngitsut, soorlu seqinermut qaammammullu tunngasut qatanngutitut taagorneqarami soorlu qatanngut toqu, qatanngut anori, taava qatanngut inneq ila assigiinngitsut. Taava sananerani tassa Ingip, qanoq oqartarpa, mumisittarpa? Karsi ukua tunuani isiginnaarlugit taava imaattoq. Takutissulerami meeqqanik isiginnaartunut tassa, meeqqanik tassannguutittarlugit pivaa. Taava una pissanganarnerpaajuvoq ima qatannguterput toqu. Imaattoq, uanga suliarilaakka eqqarsarama meeqqat ila isiginnaartuummata. Toqu ersinartumik saqqummiukkusunnagu. Kisiannili aamma pilerinartuutinniarnagu. Nalunarnerpaajuvoq taassuma sananissaa. Kisianni qullileriarakku iluatigut, qulleq nammineq ikikkiartorluni qamittartoq. Taava soorlu ila toqutakkullunilu imaattoq. Peeroqqittarpoq ila. Taava ukua saaniittuupput meqqooqqat qaqortut oqitsuararsuit, taava soorlu saneqqukkaangama imaattoq aalaalulaartarlutik. Soorlu inngili aamma suluanut assersuunneqarsinnaasut. Vi har at gøre med en person, som er meget perfektionistisk med det, hun laver. Men ikke med rengøring. Taama piginnaaneqartigaluni arlaammita suliarissallugu nuannarinerpaavaa. Nutaamik atuakkiorniarpunga. Meeqqanut tunngavallaanngikkaluartoq kisianni inersimasuunerusunut. Aamma kisianni inuusuttuaqqanut. Imaattoq imarisaarissavaa kulturikkut atugagut taavalu aamma kulturimik tunuliaqutitsinni akuerinerpullu ima sunnerneqarnerpullu aporfittut isiginagu kisianni periarfissatut isigalugu. Uku aamma eqqarsaatiginerullugit nunatsinni ila, nunatsinni periarfissaq soorunami aamma angalanissamut killeqartorujussuugamik. Taava inuusuttuaqqat aamma arlaatigut eqqarsaatersuuteqartikkusullugit angalarusunnissaannut aamma. Nunarsuaqataanitsinnut ila ammasumik imaattoq neriullunga pissuseqarnissaannut. Tassami ila kinaassutsitsinnut immaqa imaattoq ulorianartutut isiginagu kisianni periarfissagissutut isigalugu, ammaffigalugu. Isumassarsiorfittullu. Ja, suu. Aamma ila eqqarsaatigaara nunatsinni ila kulturit kalaallit ataasiinnaannginnamik imatut kalaallit immitsinnut nassuiarniaraangatta. Imaattoq. Ataasiinnarujussuarmik nassuiartaratta uffa soorlu immaqa Kujataani ila savaateqarfiit, avannarput sinnerusunik qimusseqarfinni naleqqiullutik ila kulturi assigiinngitsorujuupput aamma Tunumi, Avanersuarmilu aamma Nuummi. Nunarput Kalaallit Nunaat ilaat isorartunermut. Isorartunermut taava aamma inuit ikikkaluarluta kisianni aamma kulturi assigiinngitsorujussuusut. Taanna tassa soqutiginartillugu. Taanna aallaaviginiarpara. Taava ulluinnatsinni kulturinik aamma allaninngaanniit tikeraartunik sunnerneqartarnerput qanoq. Soorlu angerlarsimaffiit iluanni qanoq sunniutaanersoq imaluunniit pissutsinut, inuttut uagut immitsinnut soorlu aamma iliuusitsinnut assigiinngitsunillu. Makkua ima ulluinnarni malugineq ajortakkavut kisianni uanga ilaannikkut aamma soqutiginartillugit malugisakkannik. Soorlu assersuutigalugu atuakka imarisinnaavaa eqqarsarpunga ujarlerniarlunga soorlu assersuutigiinnarlugu niviarsiaqqat marluk. Aappaa immaqa kalaallisut isigineqarnerusartut, immaqa kalaalerpasinnerusutut taama taassagaanni. Taava aappaa immaqa imaattoq. Akutaq, nunani avannarlerni. Taamaappasinnerusoq immaqa Skandinaviarmiorpasinnerusoq. Kisianni marluullutik affarmik kalaallit, affarmik qallunaajusut. Taava tassani aamma marluutillugit sanilerissillugit assiligukkit. Taava aamma tassani soqutiginaqutaagami takussallugu ila. Qanoq isikkuit assigiinngitsigisisinnaanersut. Marluullutillu kalaaliullutik. Ila kalaallisut isigineqarlutik. Taava imaluunniit assersuutigalugu aamma arlallit naapittarpakka aappariit arlalinnik meeraallit. Ilai meeraat taartunik pisatallit ilaallu ila qaamasunik pisatallit. Soqutiginartorujussuugamik tamakkua. Pissangaqaanga uanga, qilanaaqaanga. Isumassarsianik ulikkaavippunga. Tassa aallartiinnassaanga. Sumi suliassaqaleraangavit, sumi isumassarsiortarpit? Imaattoq. Ulluinnarni tassa naapitakka eqqumaniarfigisakka aallaavigalugu sulisorujussuusarpunga. Taava aamma kisianni imaattoq eqqumiitsuliortorpassuit allat nunani allaninngaanniit assiliisartut aamma soqutigisorujussuuakka. Makkua ilaanni socialrealisme aallaavigalugu sulisut, pissutsit aallaavigalugu ilaanni aamma kisianni ukua allat suleriaasillu aamma soqutigisaqaakka. Uuma tupinnaqaaq soqutiginartunik ulikkaaqqaartoq. Jeg tror, hun elsker overraskelser. Så vi lægger en til hende.